Diphu Rongchingdon arong along ta than Rongker karkli dunji aphan chesik chedang pon. Non kachari bom BJP rat chari atum dhorom alam pen rat aphan kethakji aphan sai keklem pusi Dhansiri APHLC atum akoi pipon. Sing Hanse ahin pen dongkol kimi kangpu pon. Karbi Sengkan Kimi Arni KKCA pen Diphu Bongkrok akumlin along bongchin arnam kipiji along rat kachetodunji aphan kapachini. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi aron barim cho-arkli chophejo atum aningkanvang ta rong rup along mesen pen kedo kethak thekji lapen avur aprem pen kachepajok thekji aphan than Rongker cho-arkli pon ason thakthaksi Diphu Municipal Board kaparlo Ward number 14 Rongchingdon arong along ta aningkanvang ta Arkoi niphai 5 arni than Rongker arkli pon ason thakthaksi non kevangji Arkoi niphai 5 arni mesen pen than Rongker karkli dunji aphan Rongchingdon nimarli atum thurpaksi kapangthir asai keklem pon. Rongchingdon arong along aningkanvang Rongker cho-arkli ver adim along paisong mate banduri lapen kejun alang lapen arni ar-e kachepachongji aphan varsai kave ajok Rongchingdon arat atum than Rongker cho-arkli ahut asap akesung dokoklo. Lasi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC Juni Timung atum pen labangso aputhak varsai nangpivek tha pusi Rongchingdon arat atum kachiningri pon. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Thangthang niphai 5 arnisi Rongker karkli arni hok ponlo. Bonta Rongchingdon arong along ke rong chokim ponlo pu pen aningkanvang ta Arkoi niphai 5 arnisi than Rongker cho-arkli dunbom ajok pining sitame Arkoi niphai 5 arnisi than Rongker cho-arkli ponji pusi rong asar Pradip Kramsa pen Ward number 14 rong asar pen kadokave Karbi Anglong arat aphanta ningkan Sengkan Kimi kardom pajirlo dei ha. Non kevangji Arkoi niphai 5 arni Karbi aron barim atum than Rongker karkliji aphan kadokave arong tin along ta mephun me-et pen karkli thekji aphan arnam hirjume nangpilo dei ha. Karbi Anglong sorkar pen ke, council ahin pen ke Thangthang 5 tarik 5 arnisi pathik pon-ik. Bonsitame itum Rongchingdon ward number 14 ke rong phusar phisar pen ta laso Arkoi tarik 5 arnisi karkli dunbom. Amat laso arong atengsi ilitum ta phusar phisar aron atengsi non la Arkoi si charkli dun-ikpo pulo. Karbi sorkar aphan ta ko la Arkoi ni 5 tarik 5 aphan council pen isi restricted holiday ason nangpite lata meparji. Non Arkoi. Labangso Rongker karkli arni Rongchingdon arong amekar pen chenglok sarpi sarpo kebi kethe do-an ta kacheto pen ning karong pen laso than Rongker karkli pachun pon thekji aphan rong asar pen kachiningri ponthu. Tarik 5 arni neli rong amekar atum aphan anta tarik 5 arni chetongdun lahai aphansi choningri-ikji pulote sob ta cherap chetodunji. Lasi non un kadokave ta akam doreplo, akam chibi pensi lake rong isi akam, ehem akam si bon thasi chetongdun lam nang pusi. Kar alo, kebi kethelo, lutin aphanta choningri ponlo. Arkoi niphai 3 arni Dhansiri APHLC atum pen pherangke amei ingni ponsi non kachari bom BJP atum Hindu lapen Christian dhorom alam pen rat aphan kethakji aphansi sai klembomlo pusi Dhansiri APHLC ameiphu Mohon Sing Tokbi pen ningje pon. Lapen APHLC rat chari aphan kethakji aphan ta bidi kanglim pen klembomlo. Bonta Karbi Anglong arat atum ta laso alam aputhak ke chini pamelo. Lapen APHLC rat chari aphan kethak un-elo. Athe MAC constituency tin along APHLC atum pen mei kangni pon ahut ta kaprek kaprek party pen ke-ongdung arat atum methang party pen che-odunsi APHLC along nangchepa-okdunbomlo puta meiphu Mohon Sing Tokbi pen pachini ponthu. Atum abangke lake constitution aphan kroikre. Lapen ke la Sixth Schedule aron karkan BJP atum ke. Lasi latum ko non heri thangthanglo la dhormo aputhak latum Hindu pen Christian laso angbong kethakji aphansi latum kam chenglilo, klembomlo Karbi Anglong. Laso divide and rule laso kevanlilo. Lasi actually lake actually Karbi Anglong arat atum ke besi phere memelo labang ke. Athema laso non APHLC aphan le nangthak thekser pute latum ke kechoklo pu jasi latum ke aim ke dolo. BJP, RSS lapen Bongo Sena atum abang ke. Sita latum matha nangji chun un-e lake. APHLC ingtangkring lapen ke non ilitum along tin ta langdam ta mass joining ta nangdunbomlo. APHLC alongsi nangjoin dunlaplo. Lasi laso itum Christian pen aron barim Hindu atum aphan kethaksi latum ako raj nangkoriji pu abang ke BJP atum abang ke kita ta matha nangne. Un ta un-e, neli pudagi 19 Dhansiri neli ke ex candidate lo. Lasi latum bor-i ta le ave, laso divide and rule nangthakji pu abang ke. Latum aphrang ta nangthaklo 1969 aningkan. Laso ahut ta state longlo Karbi Anglong. Sita halaso ahut ta la Assam sorkar atum nangthakdun ajoine si itum state abang longledetlo. Itum APHLC pen autonomous state itum demand thulo, demand bomlo. Lapen ilitum alongsi non abang ke rat atum ta nangchesongdunlo. Rat atum ta mathasi APHLC aphan nangpangtangdunlo, nang-arjapdun thiplo non abang ke. Ako la Bidya Sing Engleng lake MLA pulo, lata inut lata amo vangve monit. Ta council a-power abang ke ponpe pusi alangli ningje. Sita council power abang ke avepinlo, ahem angselo council power abang ke. Dak third grade, fourth grade asakori anta chipi thekthedetlo. Pi un-edetlo, non abang ke Assam government si sakori pironglo. Lasi isi labang ke ilitum Karbi Anglong pen Dima Hasao, Karbi Anglong East West aso district arat atum abang ke isi phere meme. Lampu yo. Lasi non itum abang Jisu J I Kathar nangkejapon itum regional political party APHLC a-platform dolo. Dak pensi itum chesong nangpo, ilitum abang ke dak sakori ta dak masi longlokpo. Council pensi ilitum sakori ta longpo, ajat contract akam punon, trading license punon, keme keme facility ta ilitum daksi longpo. EM Madhuram Lekthe labang ke kipulo non ke kecho apor, Karbi Anglong kecho apor pusi. Ante kecho apor puta latumsi plangchotlo, EM, CEM, MLA, MP atumsi, latumsi plangchotlo, latumsi kecho apor, latumsi chore nangchotlo. Karbi Anglong arat East West Dima Hasao atum kecho mo-edetlo. Sakori ave. Contract bill aningkan ningkan ta contract bill ta pipe. Non ta ningkan throk ta selo. Contract bill pipe. Sakori ta pipe, aso asa sakori ta pi un-edetlo dak abang ke. Ari chinung tanglo, ahem angselo Autonomous Council abang ke. Non laso stage nangleroklo. Lapen ke, jitu DA bill ta pipe, sakori atum aphan dormaha ta pipe. Lasi BJP atum non dak Karbi Anglong a-BJP atum abang complete failure lake. Lasi non na election nanglepo 2024 ala, laso MP election nanglepo. Laso ahut abang ke Karbi Anglong arat Dima Hasao atum abang ke la BJP aphan ke bye bye si pipo non do abang ke. La-ansi nangtum aphan pachini chalo. Rat atum aphan joike pen mesen kejun alang kipiponji aphan Sing Hanse bor-iponsi rat atum aphan dongkol sum piponlo. Labangso dongkol kesum ke-epon patang pipon pamesi Arkoi niphai kethom arni lakha kre-isi Langpher constituency kaparlo Bomrui Adorso havar along Sing Hanse ahin pen dongkol kimi kangpupon. Lapen Babu Terang arong amekar Bijoy Rongpi Nongbu Tokbi arong, Gudam Rongpi arong, Rongker Karkli athan along Sing Hanse arideng pen dongkol kimi ingpuponthu. Labangso dongkol kimi kangpupon along Havar Kehar Regional Committee dihin chunbang Jonasing Terang, Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji Aro amaiphu Karon Tokbi, rong asar Gudam Rongpi, Longkiram Tisso atum chetongdun. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Labangso neli lamchak kachepapleng ponlo. Kedamtang labangso aphrang tame neli penang an adongkol piponlo. Bom roidet pu kalilo. La Langpher adang an ke penang adongkol piponlo. Kedo kelak atum aphan lang ejun nangle lang pen kesung neli penang an piponlo. Si dambom vangbom pen pini abang ke dak nelitum la Bomroi ado solong tame rong thom adim an neli lamchak ateng, rat nangchoningri ateng pen, rat akesung pu mathadam, rat akesung pu chinidam si neli ahin pen piponlo. Lasi ladak kecheng abang ke la Terang arong pensi chengponlo, Babu Terang arong pen dak ta isi iponlo. Lapen ako adunthu abang ke Nongba Tokbi arong lo, lapen non dak abang ke Habe Rongpi arong, Rongker adim lo. Aningkanvang pu kalilo, ilitum Rongker abang ke lake pirthe ru tik lo lake. Rongker authority abang ke. Si labangso Rongker than karkli adim abang si eponlo. Athe aningkanvang tame lang kachesok dam nangji abang akesung dokok ti, bang hemlok si sok dam nang na. Lasi labangso pu kesung chini pensi nelitum rat pen chingvaisi pini abang ke dak Rongker than adim along eponlo, non tanglo, pini opening ponlo. Si choro parlo dak nelitum Habe Rongpi arong gaonbura kehai aphan tame choro parlo, pen nelitum klemradet senior citizen, ba rat asai klem abangphu, Dongkeram Tisso kehai, Arun Phangcho kehai, Sarthe Bey kehai, Jonasing Terang kehai, Kiron Tokbi kehai, alanglitum nangcherap nangchetudun jakong bidi suri nangpidun pen. Si alang pini labangso dongkol e abang patang pon theklo, ning karong parlo. Lasi la-an sose non ephrang kevangji along tame neli kaita ningjeverlo, kaita neli puverlo, je la-an sose neli rat akam klemponji aphan neli kachesik do. Lasi neli keklem kedam along tame pini kechokche kele lido pulo tangte nanglitum ahin pen ta nangthandun noi, nangparedun noi, bidi suri nangpidun noi pu neli ning chethe. Ahok lo tema, rat asai klem along ke kechok kelele adim ta doji, emena mane chok-et pu ta chipun-e. Lasi labangso along pen ke neli ning kachethe, rat atum, gaonbura atum pen chenglok, manpeng ado, mekar, methur, nangtum la press meet akorte ingjir do-an atum tame neli along kaiketa nanglitum nangcherapdunji pusi neli ning thelo. Si ephrang kevangji along tame neli dongkol pen chenglok kaprek kaprek akesung anta neli piponji. Lasi chu kedamtang tame neli election ahut ihin ihin neli pu kedam lamchak kachepi dolo, mane hem tomon pondet, mane hem rurai neli ting ta pidamlo. Sampathar Ronghang arong ta neli ting pidamlo. Pen kaprek kaprek akesung tame neli penang rapdam dolo. Si labangso ateng pensi rapdam bom, vangbom pen pini arni anta neli arnam hirjume pen neli klempon thekbomlo. Si ning aronglo, arnam hirjume doji, rat ahirjume pen neli kevangji along tame la-an sose rat aphan neli kam klem pen ponji, ekhei aphan, ejutang porom photi chulki chukphilo ilitum aron barim kachinghon amen pen tame neli kedamtang 28 December tame neli 2020 tame Bomroi rong throksi arat aphan neli pipon. Lasi son thakthak si neli lamchak dolang kepapleng nangji. Si lamchak ahormu abang ke tongsekot ke-un-e tema piyo piyo pinangkok, apor che-en nangkok. Si papleng pon-eji neli. Lalo adunthu abang ke lalo pining kevangji la Deoria chiklo, Thangthang chiklo, tarik 1 abang tame pini nanglitum press meet hoi pen, social media hoi pen neli pachini ponji abang ke lalo. Masap sove tame dak Bomroi ado solong abang ningkan kimi biponji aphan ta mathalo. Si biponlo, nanglitum aphan ta apor, nanglitum aphan ta birta nangpipo. Choro parlo nanglitum aphan ta la-an sose Rongker karkli hirjume, nanglitum press meet akam tame la-an sose klem dam-e aphan neli nanglitum aphan ta arnam hirjume nanghangpilo, lapen Karbi Anglong adang do-an aphan ta ilitum la Karbi kurpho angbong pen kethenei ase Rongker karkli ahirjume, ahirjume pisi neli nanglitum aphan choro parlo, ahirjume pilo Karbi Anglong arat do-an aphan ta. Thank you. Habe Rongpi arong alangli Sar Sing Hanse kachechak ateng pen than Rongker along aningkanvang alangli nanglangdun pen theklongbom chinibom pen nangbor-ipilo lang kadure ajoine pen. Lasi pini arni ke alangli Sar Sing Hanse ta nelitum Bomroi Rongpi, Habe Rongpi arong along dongkol pi nangpajir pon thek apot nelitum rong asar pen chenglok mekar methur atum anta ining ingsampiklo, ining arongpik anlo. Lasi neli ahin pen la-an avelo, lamthe. Arkoi niphai kethom arni KKCA tiripi atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kapachinipon ateng ke KKCA atum pen patirpiponsi aningkanvang ta Karbi sengkan kimi mate Thangthang niphai isi arni Diphu arongsopi along kedo bongkrok akumlin along Karbi Anglong arat mesen pen kedo kethakji aphan bongkrok arnam puponbom vangbom asonsi non kevangji Thangthang niphai isi arni anke ingdeng phli an bongkrok arnam puponpo. Lasi labangso arni so-arlo Rasinja Asong, Hemphu Mukrang Adorbar, Karbi Aron Barim cho-arkli chophejo arat do-an ta kachetodunpetji aphan laso pherangke amei along kachiningripon. Kurusar Chingno Amei pen Diphu rongsopi alongsi nelitum bongchin arnam kipupon pangchenglo, bongchin archok along. Sonsi nelitum ladak penang an Karbi khei dhorom kachinghon jutang nim rokom kachinghon atum, hamphang asong, dhorom asong atum pen longri asar, buphong asar, Karbi Recho Pinpo Habe atum sitame labangso amei along nangchetongdunbom vangbomlo. Lasi ingdeng kethom chok-et aphi non puthot ingdeng phli kevangthuji Thangthang achiklo niphai isi arni nelitum Diphu rongsopi along puthot Karbi ningkan kimi ketalonponji aphan nelitum sumsi Karbi akhei aphan labangso Karbi Anglong alongri aphan nelitum bongchin arnam kipupon labangso ajaimek nelitum dengponpo. Kechengsi nelitum lake adap porphai sirkep pen nelitum bongchin arnam kipuponji aphan nelitum dengponpo. Kurusar, longri asar, buphong asar, anparta ove kimi, asongja, songjapi atum, lapen numsepi kakre, buphong asar pen chenglok, Karbi Recho Pinpo Habe sar atum pen an nelitum arnam arni aphan kachingki thek alodep atum pen chenglok, abamun atum pen chenglok, alanglitum aphan chophaponsi bongchin arnam kepapuponji aphan nelitum chesikponlo. Lasi lapen adunthu pirthe along ilitum aphan kaphere memenai lake vur krem helo. Labangso vur akrem pen ajok ilitum akhei along ta hongru honghap, selok tekok, kangthong, ason ason akeso ilitum akhei along ta be jumphutlo. Neli kaike ta pu ya, lasi lahai avur akrem ilitum alongri along ta arnam do arni do apotsi bang than arnam, chili arnam, barithe bari-e, penghu pengyon, Hemphu Mukrang atum bang ajat na seta menmun taram pametlo tangte elam eki edengsi itum aphan eraikomji mate munsin dak nangpangtangji pu ining kethe do. Lasi laso along nelitum bongchin kipupon along nelitum laso ahuni vur krem langno ta nelitum pen bongchin arnam kipupon ahut nelitum isi prekjek pen nelitum labangso asai dengponpo. Lapen laso along kachiningripon lapen keklem rapetji lake nelitum Rasinja Asong, Hemphu Mukrang Adorbar, lapen Karbi Aron Barim mate Honghari Asong ke-ot atum mate kirim atum, kachari atum, lapen Karbi Longri Longpat kachari atum, Lumbajong Angkang Rong Asar Amei atum pen chenglok, penang an nelitum song sirkep sose pen nelitum cherap chetusi labangso bongchin arnam kipuponji aphan nelitum chingvaiponlo. Lasi kadokave a-Karbi Anglong arat do-an sitame nelitum pen la non hithi ruipli angbong kikhi kekhanponji rong rup ajo, rong asar rup asar, mekar lapen buphong asar, Recho Pinpo pen chenglok kethe keding atum along kachingki kachethan dam sitame thangnat kasiksak, thangnat kaningnak avedetji aphan si nelitum along pen kerap labangso amei mesen pen kepachunponji aphan nelitum pen kerap kachohangponji aphan ta nelitum chesik chedangpon-iklo. Lapen adunthu abangke dak nelitum KKCA tiripi along angbong malom masap-o nelitum dak havar tiripi Sanchong Amei atum pen nelitum kesangpon aphan nelitum kachepraipon dolo. Laso along pen nelitum akehai atum asongja Aron Barim aphan kachinghon atum aphan puthot kiri asar pen nelitum puthot acting mate lapuson non ako aphan pu isi kongchunbang arpu kepek pon do. Lasi alangliphan ningkan isi kepakhi aphan arpu piponlo, Dhunmaiphu pen chenglok, dak keklem kedamji aphan suda alanglitum aphan ningkan isi apor pi pen, alanglitum dhorom amen pen an klem dam ponlo. Seta Karbi atum along isi song aron do pusi non abangke song adak tiripi ahut pen cheparai si alanglitum aphan abangke KKCA along pen puthot tiri asar si ako nelitum pen ingvai pon thulo. Alanglitum non kongchunbang kibom aphan abangke pasanglo. Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kardom.